Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kuno tikubachirani chikuno kuchirazulu ku constituency ya Onabo Mwanamveka kumene lero kuli mwambo osegulira chiko kupempheni kuti mtotsoone satapejia tu ya TPP kamwepo kuti muthe kusatira mwambo menewo mwatsatanetsatane kuchokera kuno ku chirazulu. Vanhu mutunga tikuonawo ndi akubwera kuzalambira Onabo Mwanamveka kukondwerera kuti afika, ndipo kuti lero kuno kuli mwambo wapamwamba kwambiri. Ndikupempheni kuti tikhale pamenepo, tikhale tikucheza ndi olemekezeka AP yathu adera lino Mwana Joseph Mwanamveka, omwenso ndi mneneri wa zachuma mu parliament ku chipani cha DPP. Pano pomwepo kuti tione mwambo wonse. Tikachoka pano tipitanso ku madera ena kumene akhale akutsegulira mijiko ina. Mijiko iyi yamangidwa malo ambiri muno mu chirazulu. Awawa ndi malo oyamba amene afika pano kuti atsegulire, ndipo tikachoka pano tikhale tikupita ku madera ena kumenenso akhale akugwira ntchito yangati yomweyi kusegulira mijiko imene officially kuchokera kuno ku chirazulu mu constituency ya olemekezeka Joseph Mwanamveka muno mu chirazulu. Khalani pomwepo kuti tisagule zinso masakanitsatani. Chakwera choke! Ya pepe abusa. Adivase pepe. Sudan mbuyo, Sudan mbuyo. Ndipemphere arate musina la mphamvu la Yesu Kristo dziko mukwamiri chifukwa cha nthawi yopatulika imene muno alendo athu a vice president Africa pamalo ake. Tikusowaneni kumwamba kunena kuti muyambe nafe komanso musirize nafe china chilichonse mulungu muchisogolere mosogozedwa ndi mzimu mu dzina la mphamvu la Yesu Kristo apemphera. Amen. Mundilole kuna kuti maboza kwira ntchito yopambana imene ili ya paibwana. Ndiye mundilole apemphe amfumu a group, koma a group abwani mafumu awo 14 no 13 iwa 14 koma ngati nthawi tingola a group oka alikoko atani alisegulire pamala kokula kutakula ndelio aja vipi oye Walemekezeka a grupu alikoko ainake dera lino komanso mafumu wonse acheya IDC walemekezeka bambo Mkolimbo, ma governor komanso ma governors nonse amene mulipo mpano, komanso mundilole kapereke ulemu kwa Jones Kandodo amene ali ya shadow councilor. Ulemu upite kwa Joseph Mwanamveka amene muli a vice president a chipani cha TPP, atate ndi amayi anyamata ndi asungwana. Mwachidule mundilole ndifotokozepo zinthu ziwiri zitatu Kuyambirira bwana ngati ndikulanzireni kwathu kuno kwa group alikoko
ndi manja awiri mwati Sandra Kasino Chief Chema. Bana tatitukoze malinga ndi chituko chimene mwachiyamba kuno kudera cha jiko amene tikuona apa uwu. Kunoko kwa Kalombola tinali ndithu anthu osowa madzi. Chifukwa cha mzimu woyera umene unabwera kwa inu kutipasa jiko uwu, tikuthokoza kwambiri ndi mtima wathu onse kuti zikomo kwambiri. Komabe tili ngati mothokoza momwemo, tikathokozenso miyezi yapita mbuyoyi munazayitana azigogo athu mutamva kuti akuvutika nkhani ya zofunda munapasa ku mablanket. Chimene chiya munagwira chinthu cha mtengo wapatali ndipo misimu ya zigogo ngati amene amakupemphererani. Pali zambiri zimene ndikatha mwina kufotokoza komanso kupempha, komabe mungodziwa kuti kuno takulandirani. Komanso tikakuthokozeni chifukwa cha kuvomereza kuti muzayimirire ngati Council MP wa kuno kwathu. Zothokoza nzambiri kumano tipite ku gawo lopemphano sopano munthu ukapithokoza opena kupempha tati tipempheko zinthu zingapo monga kuno kwathu Kalombola tili center pamusi yapo yayikulu imene tikusowako magesi. Programu ya magesi imene tinazatulapo mchaka chapitachi kuntuna wa za magesi mbungwe ya Marep anabwera kuzaona koma kuchokera mchaka chimenecho mpaka pano sanabwereso kuzatiuza usatira zake. Ndiye mwayi chibata tikupempheni kuti ngati nkotheka tipase nkoni magesi pa center pajenapa pa Kalombola komanso pa bandawe apo tifunaponso magesi. Transformer anali nayo komano anayitenga pa inu ake kuti kufunako magesi kwathu kuno. Komanso malinga ndi kuvuta kwa misewu timafuna bwana tipemphe kuti pamusi apo timati palikhawa pamavuta kwambiri nthawi ya mvula ngati ino. Mayendedwe anapita ku Nazareth School amayenda movutika. Ngati nkoteka bwana mutatikonzera perepo makavati kuti ana opita ku Nazareth School azetha kumayenda mabwino. Komanso kuti ndiko anakuba ndi kwa Maison uko mavuto ngati amene wanse oti nawo ngati nkoteka bwana ndalama zitapezeka kati kozere imenemo kuti madzi azidutsako mabwino. Kwa group amulo ndi kwa group alikoko tinezona muzaka 5 zimenezi kunkhana misewu palibe chimene chachitika. Tipembe bwana ngati nkoteka mutamva kuti pena pake pali kandama kena kaka kafuna kusochera bwana thandizeni kuno kuti misewu yako kuno ikhale yabwino. Tithokoze kuti simunaende mwamba mayenda maona sewu imene ili sili bwino. Tikufuna anthu achifundo ngati ino kuti mutithandizeko kuti nkhani ya misewu ichiteko choncho. Komanso ti nimizi Walikoko, Nalaku, Maison ndi Nakuba bwana kumene nkhani ya mijiko ndiye iliko mavuto akulu kwambiri. Vuto limene tinazaperekako ku Water for People kuti atipaseko madzi amatapu. Center yake kakhale ku center kwa mulo kuja kuti madzi achokera pamene kuja azitha mwina azathu kumamako madzi abwino. Mukuza kakumbako jiko ngati komano mavuto angapezekeko ndi madzi ake ndancheni. Ngati kotheka amatapu atabwera mutakumba kuti tipite menemo zitichitako bwino. Bana muli pompo isapite mwemo ndosasamalirika ana sapite mwemo ndenyengo ngati ina mvula bwana tili pa chiopsezo. Kuti akhala kotheka mutatikonzera ngati ma CPOs kuti mwina aina azikumana ngati apena azikuona ngati apo azikubakhala mawu ufulu komanso motetezeka. Posirizira bwana anthu ali apawa sikuti ndokwiya kope zawo zipina nabadira komano njala. Tipendeko bana ngati kotheka ndi madziwa kuti pamene munthu ukutenga ukuntchula mulungu komapempha mulungu amatani kodi. Tepo lakuli bana tukwizani manja mwa mulungu. Titakumana kumalo lake mnane kuti pomwe mwachokera kumagera kwa anthu chokudya. Bana ngati mutapeza thandizo la pompo. Bana thamangana kunoko mathandizo. Kosirizira ndikakuneni zabwino zonse pa chite mene Mulungu anakupasani khala nawo masoka muchina chilichonse ambuye akudaliseni. Komanso bana pamene mukupita kucheni ku parliament tinadandaulapo ngati nkotheka kuno kuti anthu amafuna tapaso ma t-shirt ochuluka. Bwana ndena ngomaza bwana kamsa sonkhano ngakuzeni ma t-shirt ochuluka kazazana. Komanso anthu alipo cheba pa chifukwa cha kuthenga sinende kuti. Ngati ndikumbira muzimenezo ambuye akudaliseni.
ya Mwanamveka oye! Mwanamveka oye! Pesa fumu kuti kulendo watu ndo autali utakuyambia ni batoka chidule. Bwana pano babula mashado kata awili. Akamwenda achuma na bwana akukona ni bwana alipo. Ya. Akukona ni basi. Kama ipeni atu bwana kwa. DPP oye! Jose Mwanamveka oye! Agulu amene wakupasa mazi wakupasa jani? Jose Mwanamveka anabwera kuno kukupa sali moyo eti. Samalani ziko mwambili. Zibi oye! Bado bila kutali mudole atisi governor Bambo Kaliwo kuti yankwe mavano kuti mwalande so bwana Bambo Kaliwo. Wa watu wawa. Wewe ngope zimene sawa ndio ata Jose. A Jose oye! Ada Jose amene bwana mwabwera kuzakhala sikuzalima ngati shado koma kuzatani magrupu athu mafumu athu kodi yonse machokera kulichoni agavana gavanesi ndipo lambo yonse othamangira nthawi bwana kuno ndikumbukira mawu amene munayankhula tsiku lina mukubwera kuzayamba kuyenda nziko munayankhula mawu akuti ndiyambira pamene panasira mtengo wa minga sichocho bwana mbewu zabwino salira kufukula mawu na chikamereti anthutu akuti tifuna tione zimene mwapanga kuchirazi usawa mitima tili diyoko panopa mitima yamba kusika Mwamba mayi apo akunena kuti nandoloto tikatereka ife tikatunga tukombwe kwa mulu zili bwino eti apa ifeyo chofunika tisataye tu voti yako hani makamba agrupu panopa likoko amakamba zanja inu Jose kutenga kuti ada alimboma APM angalepe ukapempa chimanga anzatu wakulira kuti bwana musachoke mukati musachoke unoko tili pa ulemerero DPP oye tikwirisa voti yathu inu ndikuze kumapya mtima kumatani kumapya mtima chakwera watizuza patani enough is enough ada Jose wabera kusakhala kuti ayambira pamene panasira ndani mtengo wa minga tili Moses osaza iwandi nyamata atuyo nanga tinakuti ndi wankulu uyu iya ndikanyamataka otamangira nthawi komabe tithokoze bwana kunoko tinene zona tiyankhula ngati mene ananenera Lazaro atamwalira mulongo wake Malita bwana mukanakhalapo bezi Lazaro sakatatani andopaka lombola saka zingapo maempe amene akhala kuno sakadakhala kumalirira madzayi koma inuyo ndi munthu mmodzi amene mwagawa chitukuko kuchiraso simmayang'aniraso kuti ndikulowera kuti koma pamene mwabwera kuzakhala kuno kuchiraso uthungwe chiraso uthungwe ndiyo dala ndikukhulupirira kuti muli basa zosowayika zimene apempha zija koma mwaona kuti poyambira paine pakhale madzi tikuthokozeni bwana mtima umene kupitirizani pamene anthu akuzansuka pa 16 September nkhani yake dada Jose APM woyi boma latani lateka osayiwalanso makansa sanalipompa chifukwa zitapange suteti maulemu wanu bwana kuthamangira nthawi mundilole ndikuyendzere kwa mina asibachilipo pano kanyipo 1 minute ka vipi afuna yakule kanyipo 1 minute ka vipi afuna yakule pano
simasewera ya amenda vice basa kitu yake kwa maana ali MP yake alimo kuti apase balote sawa ya atumukana bwerera oye Walikogo oye Amulo oye Ineso ndilibwino Mandika ndi akunodwe Mandika ndi akunodwe Ndafika kwatu Kuyamba mlilole ndipeleke ulemu kwa magrupu atu Walikogo komanso Amulo ulemwanu komanso mazili Edman amene mulipo pano This governor atu Mambo Kaliwa ulemwanu komanso constituency governor Mambo Jibota ulemwanu komanso makansala atu amene tikuwayembekezera ku September achinyamata Bibi oye komanso ndikuona abazimayi akukonstituency kuthokozeni kwambiri kuti mtamba kuti ndikubwera sasa kule mijigo kabila kunoko ndia chituku kweti fata joze nkani yao ni chituku basi kwa hivyo sisi mali andale bafuna yindi chituku bafuna yindi chakulia bafuna yindi mazi bafuna yindi federeza bafuna yindi magesi kan kile meneyo ndiye adajo se twage ndabo ya kunoko kuti ndibuze kuti adajo ze aja kwambika September ngati tayamba hapa anopa kuli bwanji tikafika September kumatu ndakumbakale mijigo ingapo otile likati kuzungulira ngoyambapo komanso mwambakale kuti alimi osachepera 600 kunoko alandira ng'ombe tikunenazi zochitika kale paipe timasatira zomwe amanena na Profesa Tabita Mutharika timachita zomwe ta promesa kwasa tima promesa zomwe titani tipange tilangonena ambiri mafumu likupya kuli mu amati takondo akuziwa iwowa so ulendo wa lero ndifuna ndi abale anga kuti mavuto anu ndikwaziwa kani yanjala kuno ndikuziwa ine nabo yatu kwa charity babanda yawe mavuto nakumanaso ndi azigogo muna manene ya mfumu paja kuti kutimaba sa kujene yatika blanket ndiye mavuto anu ndikwaziwa kyoyamba ndi nkani ya misewu misewu tukwa tumende kuchokera ndi abwino bwino misewu kwa greda tinayo ndibe oye kani ya magesi ndiye chito atu imene komanso nkani ya masukulu ufuse kuti ni secondary school ambiri noso anyamata atu otifuna nanuso muphunzire nanuso tuzakhale makansala komanso ma MP tiyolodi komadaji ozo yakabwera tu pakomo ka MP amakhazitika anyamata muzika nza za 2084 basi kabwera matani amakhazitika koma nkhani yayikulu ndionena kuti ngati tikufuna chitukuko choyamba tisange Profesa Tabita Mutharika choyamba tisange ndani komanso MP wanu mukumuziwa MP wanu mukumuziwa MP wa chitukuko komanso tisasankeso kansala akaleso wa DPP mozi mwa anyamata ali hapa kusodobo watika ni ma primaries sikuiza naye tika ni ma primaries muzasange pamene tipani sidakuza ni kuti sidakuza ni mtu
Osanga ndani? Ukangosankha Profesa Atapita Mutharika ndikusankha MP wanu Ada Jose komanso kansala ngopanga suti yakuti kuno chitukuko chingobwera ngati kani ndi kusankha chitukuko komanso pano mungasankheso MCP yetu imene mukuona palibe besi abale akunoko ndikuti mavuto anu ndikwaziwa kwathu sipatali edi kwathu ndikangofika pa chitawa hapo pa Masuli ndafika kuti ndiye mavuto anu ndikwaziwa kama zinaipa sikuti madoya nditu mwaboya kuno kumibireti mabanda wewe kunalanda tipeti makunalanda tameneyo takati bwera kunoko ndiye pandi kusimikizireni ukauza gogo ukauza chimwene ukauza nkulo kuti Ada Jose azabwera kunoko kuzakhala sio zote afumu ndamva kanyama t-shirt pa kulungati pano sikate kugawa komanso ndamva nkani achakulya mwina akuza awawa kwawa pita pake ndakapempha ndiye mwina akuza pepo langa ndilona kuti mwayi ukapezeka munipese twe mwayi ukapezeka tiye ntisange uvutikisisawo pala tindi azigogo imene nakumana nawo ndopesa chisone pala ngwena oti mina ngolumala kufuna chithandizo pakati menezo nditu kuti tiathandiza abale athu komanso abusa lyatipempherera pano Nyamata uja tipemphereranso kuti mvula ibwere kuno bwino kuti mina chimanga chisikwime mavuto amenewa kuyembekeza Septemba kuti Profesa Atapita Mutharika akubweranso zonse zakhale zili chifukwa nthawi mundilola kuti tinyamuke tikupitanso kwa Nakumba namba kuti kuli Nakumba 1 Nakumba 2 Nakumba 3 ndiye takumbanso kwa Nakumba ndiye titakuti Nakumba ketu kuti Nakumba 1 ndiye tikupita kumeneko kuti tikasegulirenso njiko thani ndionera kuti Ada Jose abwera kuzapanga chani
choyamba ndikuziwe na mfumu ndinu mfumu ndani? Nenda group headman Likoko. Tandiuzani kuti chimutamva kuti kuno amunamveka amene akuyimira komanso omwe ndi MP kale abweresa mchiko menewo. Chikondwerero chanu ndi chotani pa mchiko menewo? Ine ndosangala kwambiri chifukwa anthu adera langa masowa madzokumwa amama kumombezi uko kumapomba bwana Mwanamveka amene ali vice president kubwera kunoko kuti atipase mchiko. Ndilosangala kwambiri ndi anthu onse adera lino ndi mafumu onse. Mukuona kuti mchiko menewo usintha bwanji moyo wa kunoko wa azimaka amayi ndi wana amene amapita kumakatunga mazi kumbuyo mwina kutali m'masiku ambuyo umene usintha moyo ya anthu ambiri osiyanasiyana chifukwa choti anthu amama kunjiko kumpopi kumsinje wa Mombezi koma pano pa mchiko umene wafika pafupi anthu onse ozungulira dera lino azimama waza amene wawo ndocho moyo ya anthu ikhala yosintha kusiyana ndi akamwa kumsinje wa Mombezi. Moti kuno chisankho chokubwerachi tinene kuti ndi kuti Mwanamveka amene wabasa adusa nakasaka kupasani mazi Mwanamveka adusa chifukwa atakhala nthawi yayitali tikusowa iwo dera limene analira amagwira ntchito amapanga zituko zosiyanasiyana komwe kuno zaka zonse 5 palibe chachitika. Zikomo kwambiri mfumu. Mayi ndikuziweni ndinu mayi ndani? Ine mayi Grace Kumpewu. Mayi Kumpewu kumusili konkuno? Wana kuba. Zikomo kwambiri. Tandiuzani kuti ndaona lero panali chisangalalo panali nyimbo apa kuti asegula mchiko. Chisangalalo chani ndi chotani pa mwalandira mchiko? Chisangalalo changa ndi chabwino kwambiri. Chifukwa anthu ambiri akwakalomola kuna masa kubwera kwana kuba kumombe zimaka mamaza kumsinja. Ndani namba kuti Mwanamveka zakumbisa mchiko kunoko chinthu changa kwa bakali. Chifukwa pano pati kuzidi kuna tusakuda kumombe zikwatunga mazi. Chikomaza machiko kumba. Musamabwere mchiko mene uwo mumakumana ndi mavuto anji kudera kunoko? Mumakumana ndi mavuto ambiri chifukwa za makunga muzitapi muzisembe kumamwa mazo saendera. Kaida iso tunakuda kusekulenda kwacha maza muzitapi. Kumatikata kweda kwa mchiko huu nye yatu mbaku kusipa. Zikomo kwambiri amayi ndakondwera kuti ndakuona nimukondwera ndi mchiko mene kupasani. Pa September kuli chisankho tumukuziwa zimene. Munalembesa? Munalembesa? Moti kukavota zikaenda bwa? Zikaenda bwino ndikavotera bwana Joseph Mwanamveka okhala MP. Apita president azikona. Moti kuno apita anthu akwakonda kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndakonda zabwino zonse sunga ndichopotera chanu. Zikomo kwambiri. Umo ndi mmene ndikuchezera ndi anthu osiyanasiyana kuno ndimacheza ndi amfumu kuno komanso ndacheza ndi amayi amene alandira mazi kuno akuti kuno kunalibeko mazi ayi akumanika nkuyankhula kwa anthuwa akuti kunalibeko mazi moti kubwera kwa Mwanamveka pamudzi pano kusawapasa mchiko ndiye kuti akuti zisintha mioyo yawo akhala akuvutika. Tamvesedwa kuti pano baiti kuchokera pano kupitanso kumadera wena michiko imene akuti yamangidwa m'malo osachepera 6 mu constituency inoyi imene Joseph Mwanamveka akuyimira. Amanena pano motsindika mfumu komanso ngakhale amayi amene timacheza nawo kuti ati kunoko DPP ndi motomoto moti kunopo akavotera Mwanamveka ndi president wawo Peter Mutharika akuti ikafika nthawi yachisankho. Kotero kuti anthu kuno akondwera kwambiri chifukwa cha chituko chimenechi. Mungamuona chithunzimo anthu akuvina akusangalala amene Mwanamveka akunyamuka pamalo ano kubwerera tsopano kupitanso kumalo amene akukasegula mchiko ino. Mwepo wa zonse zimene zikuchitika kumadera onse kumene akupita onabo Joseph Mwanamveka. Zikomo kwambiri. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.